Akaswani Imphal, Ningthoukhongjam Suni na pau pazari, ahanbada maruiba pau. Rajyasida COVID-19 dagi phagalakpagi changsada humpumathoi yore. Assamda ising isauda sikhiba migi masing 58 sure amasung Rajasthangi Mukhya Mantri Ashok Gehlotna mahaki mantri mandolgi mantri ahum lokthoknaba thangalakhiba prastab adu Rajyapal Kalraj Misrana yakre. Rajya sida COVID-19 dagi phagalakpagi changsada humpumathoi yore. Rajya gi Haksel Vibhag ki Additional Director Dr. Khoirom Sasikumar Mangang na thokpa chirol amada hai ngarang Imphal gi Rims ta nauna myoi kuntra Jenims ta na myoi tarani thoi amasung Jiribam da myoi mari COVID-19 positive oiba thengnaki. Haukiba pung kun mari da myoi yangkai COVID-19 na naba paduna discharge tauki. COVID Care Center Maitram dagi kuntaru Churachandpur dagi mari Tamenglong dagi mari Thoubal dagi ani Senapati dagi ama Ukhrul dagi ani amasung Jenims ki COVID Care Facility dagi myoi taramathoi yauri. Rajya sida apunba positive case lising ama chatruk humbudrani thoi gi manungda active case chatruk yangkhaini thoi leiri. Myoi chamakun naba fakhre. Rajya sida lockdown amasung curfew gi niyom thugaibasing phagatuna fine thianbagi thabak makhatana chathari. Police ki chirol amana hai ngarang myoi chohum humbudrani thoi amasung gari chohum tarani thoi phaduna fine una lupa lising yangkhaini pan chama thian ki. Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na Idea State Startup ki makhada Manipur Startup Round 2 gi sarukamu oina subsidy grant lupa lakh ama makai beneficiary samani futarukta ahanba installment oina pikhre. Rajya Sarkar gi Planning Vibhag na sinduna Mukhyamantri gi Secretary tangarang pangtokhiba grant sing yentokpagi thoromda wa ngangladuna Mukhyamantri na hai Manipur Startup Scheme na Rajya sigi layak laishu hairaba thabak phangdriba myoi kaya kanaba pire. Mangna hai startup scheme gi makhada tongan ba company singna myoi lising kaya thabak pikhre. Beneficiary sing de piriba subsidy asina Rajya sigi sanmit londa phagathan bada mateng oiragani. Mangna hai sayom gi manungda Rajya si santi raksa gi pibam singtha ningai oina phagatliba asi miyam gi matengani. COVID-19 laichat ki matangda Mukhyamantri na hai samaj asigi mipum khuding mangna amata oina honarba matamda da laichat asi thengnaba ngamgani. Sarkar asina Rims amasung Jenims da COVID-19 test tawbagi chang hengathale housing hospital ani asida test tawnabagi case amata panduna leitre mapal Rajya singdagi halakpa miyoi sing SOP gi matungina matam chana makhoibu test tawgani. Delimitation gi matangda paumi singna hangba wahangi paukumda Mukhyamantri na hai aran ba sayenaba census ta yumpham oiraga delimitation tawbidanaba mahaki sarkarna kendra da takna duna lakli. Delimitation tawba tarabasu achumba census ta yumpham oiraga tawgadabani mangna hai all political party gi mifam pangthoktuna memorandum submit tawkhre. Akaswani Imphal gi FM Sangai channel live stream tawre masi YouTube channel amasung Newzone AIR app tasu taba phangani Kangnas channel su Newzone AIR app ta taba phangani. Human Resource amasung Development Mantri Ramesh Pokhriyal Nishank na hairi Central Board of Secondary Education CBSE na loba class 10 gi parikya gi fall ngasi lauthoklagani. Assam da ising isauna sikiba migi masing 58 sure sarkar gi pauna hai ngarang khakta da isauna myoi mapan siki rajya dugi maroiba turel singi imai kudong thiba thaki mathakta cheli jila kunipan gi myoi lakh 13 hena ising isawi awaba mayoknari myoi lising ni phumanga hena relief camp singda changjefam loduna leiri Nagaon Morigaon Dhubri Barbeta amasung Gwalpara jila sing ichauna ka hena sokhale NDRF SDRF amasung local administration na mikanbagi thabak kana chathari. Mukhyamantri Sarbananda Sonowal na Dhemaji jila gi jonai da isawgi phibam yengsinki mahangna Dhemaji Majuli amasung Lakhimpur jila da su isawgi phibam yengsinki. Tabiriba pawasi Akaswani Imphal dagini. Rajasthan gi Mukhyamantri Ashok Gehlot na maki mantri mandolgi mantri ahum lokthoknaba thangalakiba prastab adu Rajyapal Kalraj Misrana yakre. Mukhyamantri Ashok Gehlot ki mantri mandolagi Sachin Pilot, Ramesh Meena amasung Visbendra Singh lokthongnaba prastab tawrkhibani. Sachin Pilot pu Rajasthan gi Upa Mukhyamantri gi phamdagi Visbendra Singh bu Tourism gi mantri dagi amasung Ramesh Meena bu Pudamasung Civil Supplies mantri phamdagi lokthokre. Rajya digi Swai Madhapur, Dausa, Karoli, Dolpur amasung Bharatpur yauna jila kharada ngangsil gi thabakan khatle. Haksel amasung Yaifayambal Mantraloy na hairi
Leibak asida COVID-19 na naba phagalakpa amasung hauzik naduna leiriba misinga yengnabada phagalakpagi masingna yamna hele. Hauzik phawada mioi lakh manga lising humbudra mathoi chambri humpu naba phakre. Phagalakpagi chang asi chada humpu humtoi dasmik sino ani yaure. Leibak sinba tungbada hauzik COVID-19 gi active case lakh ahum lising tara mathoi sanga humpu manga leiri. Leibak asta lachet astigi lekhidaba migi masing lising kulhumdoi chatret kuntare sure sibagi chang asi chada ani dasmik taruk amada leiri. Rajya amasung Union Territory kuntrada zatigi thakta yengnabada mi sabagi chang nemli recovery rate yenglagara Rajya amasung Union Territory mangada naba phabagi chang asi chada humbudra mangagi mathakta leiri. Indian Council of Medical Research na hai haukiba pung kunmari asida leibak asida leiba tongan-tonganba laboratory singda puna sample lakh ani lising marfu taruk chani nifu taret test tauki hauzik phawada puna sample koti ama lakh kun lising marpudrani thoi samnga ahum test tauki. Kendra ki Consumer Affairs Mantri Rambilas Paswan Nahari Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana PMGKAY gi makhada leibak asigi rajya singda sing hawai metric ton lakh ani lising marpudra manga chingthokre. Masi PMGKAY gi makhada saliba tha asidagi November tha phawbagi stock ta thamliba apunba chinjak metric ton lakh sani ahumdagi singthokhibani. Bharat amasung China gi mari suba commander thakta Eastern Ladakh ki Susul border da wari sanakre. Masi tha sigi mangada National Security Advisor Ajit Doval amasung China gi Foreign Mantri Wangi anina sanakiba wari gi makha tarakpani wari sanabadu da nakal animakna hana yanakiba wafum singde yumpham oiduna santi thamnaba makha tana wari sanakibani. Imphal da ngasi pungba pause singi maroiba pausingi damak hauzik Akashwani Imphal gi news editor Thokchom Jogendrajit leire. Jogendrajit Thakajari Suni Imphal da ngasi pungba pause singde yauriba pausingi manungda maroina pau ayamana phonariba pau si Manipur gi COVID laichat ki oriba phibongi pau ngarang Chief Minister na startup ke beneficiary singda subsidy grant yenthokiba adugi pawsina were Rajasida COVID laichat ka mari lena na bono phom pawsi gi ahan balamaida CRPF personnel ama yauna mioi nefu taruk positive oikhre mongsangai battalion containment zone lauthokre haina paw ama yaure Sangai Express Manipuri edition dana Jiribam district ki positive oiba humbu mari sukre haina headline tongdana fongle Irebaktana Manipur gi COVID recovery rate chada humbu matho yaure active case ta Chatruk Yankini Thui Lady Haina Pongle. Garang Chief Minister na startup beneficiary singda subsidy grant gi senfam yenthokibagi policy ayamba policy singna photo galoina na ahan malamai da pongle naharongi thodong pokchena masi state sarkar gi war on drug makha chathagi gani imung manung oigera party gi oigera drug ki case ta sinaba mata kankhat pa toroi Chief Minister hain headline togduna chawno pongle sanaleba policy na su Chief Minister mayai ka drug ki chenaba lem na tharoi haiba headline da policy pongle The Morning Bell Pausina Su Pausi Ahan Ban News Item Moina Banner Headline Togana Fongle Naga People's Front Ki MLSU Riba Party Ki State President Nangarang Press Meet Pangtokuna Party Si Kanagumba Lup Amataki President Chaloi Amadi Mokogi Party Manung Da Minister Sinjok Sinjin Toro Haina Pundokiba Adugi Pau Yam Pausi Singna Fongle When Paugi Ahan Ban News Item Da Atopa Pau Amoina Inter District Bus Service SOP Ngana Chatre Haiba Pau Amo Fongle Sanal Labaki Ahan Malamaida CM gi official website Yona Langana Aranba State Emblem Scenery have a poem Sufongle. Manipur Police ki Piarona Lukhosei Jogi investigation da Kanagumba Amatagi Pressure Torkibaliti Haina Singdopa Paumasu Ayamba Pausi the Fongle Pona from Pauxigi and Kerkalam da Angang Kapatyanaba YouTube Nakulai when a seasonary Dr. Linin have a poem of Fongle Pau Asida Sahi Bangang Sinda YouTube yang ba makoy na YouTube yang bagi addiction direct padagi orak pa fatwa singadu mayeksin na iduna fongle Suni Thagazari Jogendrajit Arweba da marueba pau amukhana Rajya sida COVID-19 dagi pagalakpagi chang sada umpumatho yaure Assam da ising isaw da sikiba migi masing 58 suri amasung Rajasthan gi Mukhya Mantri Ashok Gehlona Maki Mantri Mandoli Mantri Ahum Lokthoknaba Thangalakiba Prastab adu Rajapal Kalraj Misra na yakre Paulo Jere